Ti panakigubati ti dakas. Kamaudyanan na, agbalin kay anitibker iti panakikaysayo iti apo, kan iti nabilag apan nakabalin na. Ikaw iti amin akabal nga ited ti Dios tapno mabalinyo, asarangten dagiti panganlilaw ti Diablo. Saan dagiti tattao ti kagubgubat tayo? No diket ti armada dagiti demonyo iti tangatang, dagiti agturay, dagiti panakabalin, ken dagiti didiyusan, wenno espiritu a pagdaydayawan dagiti tattao iti daytoy dakas a panawan. Ngarud, ikabilyo ti salaknib nga inted kada kayo ti Dios. Iti kasta, inted dumtang ti dakas nga daw, mabalin yun to asarangtan ti kabusor, kat kalpasan ti panakigubatyo, adda kay to paylaeng ang nakatakder as isasagana iti iraraot namanan. Ngarod, isasagana kayo kumalat ta, aramatin yu apan nakabarikas yu ti kinabudno, ti kinalintag akas kabal asalak ninyo, kan ti gagar yu amang ipakaamo iti naimbag adamag, tital na apan nakasapatos yu. Mainayon kadagitoy, alaan yu pa iti pamati, apan nakakalasag yu. Ta iti daytoy, maidep yun to ti amin a dumardarang apana, nga ibiyat da kayo ti managdakdakas. Awaten yu met ti panakaisalakan, apan nakahelmet yu, kan ti sao ti Dios, nga iti ti Espiritu, apan nakakampilan yu. Agkararag kayo bayat ti panangaramid yu kadagitoy, ket iti panagkararag yu, dawaten yu at tulungan na kayo ti Dios. Anyaman nga aramidin yu, agkararag kayo kas idalan ti Espiritu. Gapo iti daytoy, agsalukag kayo ket di kayo maupay. Kanayon nga idawdawatan yu dagiti amin at tattao ti Dios. Idawdawatan nakmet nga ikanak iti Dios iti mensahe, inton nakasagana ak nga agsao, tapno naturedak ang mangipakaamo iti palimed ti ebanghelyo. Maipuon iti daytoy nga ebanghelyo, may saak apan nakabagi ni Jesucristo, nupay si babalod ako. Idawdawat yu ang naturedak ang mangipakaamo iti daytoy, kasadabang ko nga aramiden. God bless us all. Thank you for listening.